Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur puja tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe banmandum dari asal geutanyoe nyoe hana. Allah peuna. Dari nyang ka na nyoe pun, saboh saat geutanyoe bandum akan takeumbalikan keupada Allah, meunurot keuteuntuan watée nyang ka tapeugah janji di dalam rahim mak maséng-maséng. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang mu'tabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék tahina ulama, bék tacaci, bék tabeunci, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Andai geutanyoe meuninggai ureuëng syik, geukeubah warisan, tapi tameureupah, tameupake bak warisan, ureuëng syik geutanyoe seungsara. Ureuëng syik geutanyoe goh seunang kareuna tameureupah warisan. Andai ulama tahina, tacaci, tabeunci, Nabi hana seunang, kareuna ulama nyan waréh Nabi. Jadi, bék mita-mita beungéh deungon Nabi. Uroe kiamat nyang tacari Nabi. Nyang laén singoh hana meurumpok peureumeun laju. Maka sayang keu ulama. Takzim nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Nyang mulia Abi Yusuf sebagai imam masjid. Nyang mulia kepada Teungku Geuchik bandua boh gampông, khususnya dan gampông-gampông nyang laén. Nyang mulia Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, bandum muda dan mudi. Nyang mulia Ketua Panitia, serta anggota-anggotanya. Nyang mulia pengurus masjid, nyang mulia kepada Muspika, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili. Yang mulia Muspika daripada DPRK, dan keu bandum Muspika yang hana mungkin ulôn tuan sebut nama dan hana mengurangkan rasa hormat daripada kamoe. Dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyang mulia nyoe, geutanyoe taperingati, yaitu bulan Muharram. Maka, sesuai lagée na peugah bunoe, sikrek dua nyang tadeungoe sama-sama. Sebenarnya, Hari-hari besar Islam banyak. Meunyoe neutuléh lam kitab cit 7 uroe 7 malam nyan nyang payah teuintip-intip. Uroe nyang teuleubeh, malam nyang teuleubeh. Nyang peurtama malam Lailatul Qadar. Nyang keudua malam 12 Rabiul Awal. Nyang keulhèe malam Nisfu Sya'ban. Nyang keupeuet malam Asyura. Nyang keulimong malam Jumat. Nyang keunam malam 27 Rajab. Nyan malam-malam nyang teuleubeh. Alheuh nyan malam saboh teuk malam dua uroe raya, nyan malam teuleubeh. Cuma barô meurumpok malam Asyura dari hitungan sa Muharram. Sebenarnya tanyoe pelajari buleuen-buleuen nyang laén untuk kepentingan dunia mantong, tapi meunyoe untuk kepentingan akhirat, payah mulai bak buleuen Hijriah. Sitanyong lé ureuëng bak tanyoe, "Teungku, padum thon kamoe?" 60. 60 hitungan buleuen kalender, salah. Nyang hitungan tanyoe, tanyoe lahé tanyoe peue buleuen? Peue buleuen Muharram jameun, sibileueng dari Muharram lahé tanyoe sampai Muharram nyoe padum ka. Jadi bék hitungan tanyoe hitungan buleuen kalender, nyan kepentingan duniawi. Tapi meunyoe kepentingan ukhrawi, payah kembali bak buleuen Islam. Karena hitungan buleuen Hijriah masa Khalifah Sayyidina Umar. Jadi geumeuduek mandum para sahabat, geukalon kiban cara untuk tatetapkan buleuen di antara tanggal 1, karena buleuen meunyoe bak Allah 12 buleuen. Cuma cara menetapkan tanggal 1 pajan. Duek para sahabat mandum muafakat. Rupanya dalam muafakat na nyang sahabat berpandang meunoe mantong, "Ya Umar, tacok tanggal 1 jih buleuen Ramadan mantong, karena buleuen Ramadan mulia." Dudoe neubantah lé sahabat nyang laén, "Bék Ramadan." Dudoe karena banyak adum sahabat-sahabat jok pendapat-pendapat, dudoe neumeusu Saidina Ali lam kawan. Neukheun lé Saidina Ali, "Meunoe mantong, tatetapkan tanggal 1 pada bulan hijrahnya Nabi." Maka pendapat Saidina Ali neuakui lé Saidina Umar. Maka neutetapkanlah jeuet bak tanggal 1 jadi bak buleuen Muharram. Ijih meunyoe tanyoe ka jareueng tafai buleuen langét. Pi meunyoe ber-ber-ber jeuet. Tapi buleuen langét penting. Karena ka jareueng tapeugah lagée nyoe, hana teurafal lé. Nyoe takeumbali lé buleuen-buleuen nyang mulia, malam-malam teuleubeh. Teuma Teungku, meunyoe dobel di antara malam Lailatul Qadar dengan malam lahé Nabi, soe rayeuk dua? Malam Lailatul Qadar dengan malam 12 Rabiul Awal, leubeh tinggi malam 12. Karena meunyoe malam Lailatul Qadar khusus geujok keu umat Muhammad. Tapi meunyoe malam 12 lahé Nabi, nyan jeuet keu rahmatan lil alamin, ban sigom donya dirasa nikmat. Maka meunyoe malam 12 Rabiul Awal dengan malam Lailatul Qadar, leubeh tinggi malam 12. Karena hana tadapatkan Lailatul Qadar meunyoe hana lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma meunyoe na berpendapat sebahagian ureuëng bahwa nyan bid'ah dhalalah neraka, biarkan saja, doakan kepada mereka biar dapat ilmu supaya tidak saling menyalahkan. Sebenarnya kon menyalahkan, karena mungkin Allah geutôb cara memikirkan tentang Rasulullah. Ureuëng carông-carông, tapi pakon hana trok keunan pemikiran, kok bisa taanggap nyoe bid'ah dhalalah neraka. Padahai meunyoe definisi bid'ah, watée geuatoe lé ulama, meunyoe tanyoe pakai pikiran, malam nyoe payah tatinggalkan membid'ahkan ureuëng laén. Nyang geumaksud bid'ah dhalalah, mengada-ngada lam agama. Aci coba teungku simak bahasa lôn. Na beda mengada-ngada dengan mengada yang sudah ada. Pat beda mengada-ngada dengan mengadakan yang sudah ada. Nyang talakukan lé tanyoe nyoe mengadakan yang sudah ada, bukan mengada-ngada. Nyang geumaksud bid'ah mengada-ngada, tapi nyoe mengadakan yang sudah ada. Contoh, umpama maulud. Maulud kan sudah ada. Pajan ada, Teungku? Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" Pakon droeneuh puasa uroe Senin? Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu, uroe Senin uroe lahé lôn maka lôn puasa." Jadi Nabi sendiri geupeurayeuk uroe lahé beliau. Nabi sendiri geuagungkan uroe lahé beliau. Cuma cara geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi dengan cara berpuasa. Mai tanyoe Teungku beujeuet hana tapuasa, sabab tanyoe lam ulée teubu. Teulat tabi bu gabuek. Teuma taci tanyong, puasa ibadat bukon? Ibadat. Bi makanan keu fakir miskin ibadat bukon? Ibadat. Cuma beda pelaksanaan sagai. I Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi dengan berpuasa. I tanyoe cara tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon pajoh bu. Meunan. Bak dia lam ulée teumpeuen. Jadi nyang jeuet keu bid'ah inan pat. Sehingga tangomel-ngomel bahwa bid'ah dhalalah neraka, padahai peuteungoh ureuëng lam neraka huköm wajéb. Geutanyoe tatiek ureuëng lam neraka. Peuteungoh ureuëng lam neraka huköm wajéb. Makna wajéb, ureuëng murtad geuyue peumucab. Han geubi biarkan ureuëng murtad, geuyue peumucab balek. Maknanya peue? Suet ureuëng lam neraka. Tanyoe kon, tateungoh duek neraka, dhalalah, neraka. Jadi, obéh taculok goe neraka, tinggai tanyoe droe teuh. Pék meunan bahasa. Taraweh lapan, 20 neraka. Talkin manyét neraka. Azan lam kubu neraka. Baca Yasin bak ureuëng maté neraka. Beuet bak kubu bid'ah. Hana geucontohkan lé Nabi. Kan hana geucontohkan lé Nabi. Meunyoe peugah beu-o, beu-o ju, bék peugah nyoe jih. Masalah azan bak kubu, azan pih jeuet, hana pih jeuet. Bak kon wajéb nyan. Nyang wajéb, nyang rukon kifayah bak manyét, seumanoe peugah seumayang tanoh. Oh, masalah beuet bak kubu, beuet. Mana pri geupoh teungku, ureuëng beuet ya teuk nyang poh, teutap poh mah hana brat lé. Teuma keupeue cit tabeuet, tabeuet cit. Jangankan tanyoe manusia biasa. Aneuk Saidina Umar sendiri geupeusan lom, "Pabila singoh lôn hana lé, baca bak ulée kubu lôn surah pangkal Al-Baqarah dan surah Al-Fatihah." Nyan aneuk Saidina Umar. Jadi, nyoe meunayah teugohlom gok taduri. Ka jeuet beuet bak kubu, bid'ah, dhalalah, neraka. Peugah han trok doa lom. Entah nyang tueng doa nyoe. Peulom nyang malam nyoe tahun baru, oh, brat lom. Hana geucontohkan lé Nabi. Meunyoe taneuk lom bicara bid'ah, meunyoe tapeugah meungada-ngada, nyan buleuen-buleuen kalender masa Nabi hana. Keujeuet masa tanyoe kana. Maka jih nyang geumaksud, nyang geukheun bid'ah meungada-ngada, bukan mengada yang sudah ada. Nyoe contoh nyang meungada-ngada. Inoe beurangkat u haji agak sulit bacut karena hana kendaraan. Lheueh tapasoe péng beurangkat 2050. Gohlom dihôi u haji ka geuhôi lé malée mawöt. Karena hana leupah keudéh Meukah, beubondong ramé-ramé, kumpul péng bansaboh Aceh, peugöt Ka'bah lam Seulawah. Mita batée-batée yue sineuk, desain mirip Meukah, mirip Ka'bah, mirip bak teumpat sa'i, mirip dumpeue sama persis. Persis sama dumpeue lakukan ibadah haji dalam Seulawah. Nyang keu nyan nyang maksud bid'ah dhalalah nyang keu nyan, mengada-ngada dalam agama. Sabab Nabi peurintah peubuet haji u Meukah, haji lam Seulawah. Pat batée taneuk com na batée jih meukhôi gajah. Nyang geuyue com batée aswad, nyang na batée aswad bak pintoe Ka'bah. Geujak sampoe meutuléh lam kitab, meunyoe apabila gohlom meurumpok com batée aswad, ureueng inong geuyue com dhoe lakoe. Soe nyang com dahi lakoe geubri pahala lagée com batée aswad. Hana cit gohlom meurumpok com, com nyang kana di rumoh empat. Lakoe woe kantô nyoe pat aswad droe kayue. Lakoe ka muphom bacut bahasa Arab, aswad mana aswad itam. Ka teupeue droe itam ka aswad lom. Maknanya peue? Com-com geubagi lam kitab bék salah com. Makanya nyan jak peugöt ibadah haji lam Seulawah nyan bid'ah dhalalah, nyan nyang maksud neraka nyang keu nyang mengada-ngada. Teucontoh lom, Nabi geucontohkan seumbahyang pakai bahasa Arab. Tanyoe kana hana paih bahasa Arab, tamubuet bahasa Aceh. Allah Maha Rayeuk. Nyang keu nyan maksud bid'ah dhalalah, mengada-ngada lam agama. Tariqatun fiddin mukhtara'atun, mengada-ngada lam agama. Tapi meunyoe lagée peugöt Muharram, peugöt Maulud, bukan mengada-ngada, mengadakan yang sudah ada. Tanyoe kan taadakan yang sudah ada, lagée tarawih 23, kan mengadakan yang sudah ada. Nabi malah tarawih hana meudum rakaat. Cuma meudum rakaat tarawih masa Saidina Umar. Masa Saidina Abu Bakar hana meudum rakaat tarawih. Seumayang-seumayang di lam meuseujid, sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe seumayang. Di tanyoe sidroe-droe, sidroe-droe bak keudè. Tuoh meuseujid. Keujeuet nyoe abi kali lantik tinggai peureulèe lantak je. Masa Saidina Umar, masa Saidina Abu Bakar lam meuseujid ureueng seumayang, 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 qiyamul lail, qiyamul lail. Masa Khalifah Saidina Umar geukalon lam meuseujid ureueng ramé-ramé seumayang keudroe-keudroe, geungieng Saidina Umar. Dudoe geucok mandum jamaah meugeupeusaho. Geupeusaho geupeudong ju keu jamaah. Geuhôi Ubay bin Ka'ab, "Ya Ubay, keumarin kau jadi imam." Geupeudong Ubay bin Ka'ab jeuet keu imum, laén jeuet keu makmum. Lheueh nyan geukheun lé Saidina Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," sigoe-goe bid'ah nyoe keuh nyoe dalam peubuet. Meunyoe tapeugah ureueng peubuet bid'ah, soe nuraka Saidina Umar phon. Hana yo neugeulanteue. Uroe geulanteue keu ujong u watèe nyoe yan. Saidina Umar ureueng ka jaminan syeuruga. 10 droe sahabat ka na tiket syeuruga. Tanyoe tiket aji ka jok pulang. Na jak dua. Makanya masalah peubuet ibadah tarawih malam murah terserah. Dua rakaat sah, peuet rakaat sah, nam sah, lapan sah, 10 sah. Tapi na tapi nan beu. Nyang peubuet tarawih dua rakaat dapat pahala saboh sunnah. Nyang peubuet peuet rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet nam rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet lapan rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet 10 rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet 12 rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet 16 rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet 18 rakaat saboh sunnah. Nyang peubuet 20 rakaat baru dapat dua sunnah. Sunnah soe po? Sunnah Saidina Umar. Neukheun lé Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku, kheun Nabi. Berarti meunyoe trok bak 20 rakaat neutarawih, baru dapat pahala dua sunnah. 18 dua, saboh sunnah. Ka 18 bruh muda neukheun lam kubur. Hei. Leumo that imum geuh. Nyang meunyoe woe, sambong lom i rumoh. Sambong dua boh teuk. Hai teungku ka lheueh kuitie di meuseujid. Ata ladôm model seumayang taraweh model nyunyueng. Até lheueh saleuem keu imum ka darék-darék cok lé balsem. Lagèe nyang buet. Nyang keujeuet meunyoe tabuka kama bèe balsem bèe GPU hana payah tanyong peue peunyakét. Cit mangen na. Teuh lheueh taraweh nyunyueng urot-urot peugah-peugah haba, teurimong kalak zalim baru beujok. Allahu Akbar. Baru itamong geuimum Allahu Akbar, geubuang nyoe. Supaya rukun, teuma pahala Fatihah hana. Jadi nyang peureulèe peugah, bèk tabid'ahkan buet ureueng laén. Ka hai tapeubuet hana meunan. Meunyoe bicara taraweh, Imam Maliki. 36 rakaat taraweh, Imam Maliki, gurèe Imam Syafi'i lom. Nyang peurtama karang kitab, kitab Al-Muwatta, 'oh noe Dubai. Taraweh 36 rakaat. Gurèe Imam Syafi'i lom, ahli fikih lom, ahli tauhid lom. Imam Maliki. Além beliau, Bahrul Ulum, laôt ileumèe. Taraweh 36 rakaat. Murid Imam Syafi'i. Geutanyoe murid mupat kan. Jangankan teukeudeh murid, droe gohlom pernah jeuet murid kok. Meudawa cot-cot punyueng masa ka ureueng taraweh 20, bid'ah, dhalalah, neraka. Baca lé hadis dua boh, hadis nyan kon keuneuk jak, engkau baca-baca aju. Bèk meunan akai. Kiban cit nyoe kunyoe peunteng peugah lagèe nyoe kunyoe. Turi bak aneuk miet nyang turi teuh buleuen Muharram. Nyan bukai lé. Jadi peugah 1 Muharram nyoe keulah perbuatan bid'ah bukan. Karena bukan mengada-ngada yang dalam agama, tapi mengadakan yang sudah ada. Buka kalon lom lé. Buleuen Muharram, buleuen nyoe. Nyoe barô lé nyang rayeuk that pahala bak 10. Karena nyoe geupeunan Syahrul Hurum, buleuen nyang mulia peuet buleuen. Tiga bergandengan, saboh nyang terpisah. Zulqa'dah, Zulhijjah, ulang. Zulkifli. Zulqa'dah, Zulhijjah. Hana napa, ya? Muharram, Rajab, lhèe meugandeng, saboh nyang meupisah, ya kan? Lhèe nyang meugandeng, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab meupisah saboh. Amdeh lé Muharram kan Safar ilèe kan? Tapi meulingkeue ayoh Rajab. Nyan geukheun Syahrul Hurum, buleuen mulia. Kon makna Syahrul Hurum buleuen hareuem lagèe haleue hareuem, bukan. Geupeunan Syahrul Hurum buleuen mulia lagèe pane woe lôn woe di tanoh haram. Maksud tanoh haram, tanoh mulia. Tanoh mulia, kon tanoh hareuem, tanoh mulia. Geukheun teuk Syahrul Hurum, buleuen mulia peuet buleuen, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, peuet buleuen. Jadi nyoe tamong dalam kategori buleuen mulia. Nyoe teungoh dalam buleuen mulia. Buleuen nyoe neuseudeukah pahala geulipat. Buleuen nyoe. Geuyue teupeue pumang neuseudeukah nyan duek nan nyan hana sép. Maka jih nyoe panitia kukeu pèk peugah-peugah pengumuman nyan. Ubé nyang ka neujok nyoe le that sép meunan peugah. Nyoe kon na tinggai lom, nikheun lom, berarti le tinggai, ukeue bèk ka jok lé. Nyang peunteng panitia. Nyoe nyang ka neujok alhamdulillah sekian, tapi nyoe le han sép. Man pat tacok, untuk tacok lom. Tapi meunyoe peugah nyoe ka kuubah ladôm, teungoh seudeukah bacut, ci kalon na nyang ka tinggai. Bèk peugah le ka tinggai. Jadi, takalon meunurot gampông. Ha, meunan. Buleuen nyoe seudeukah banyak. Nyoe nyang tapeubuet nyoe lhèe. Enteuk bak malam 10 Muharram nyan nyang peubanyak. Peue tapeubuet teungku bak malam 10, malam Asyura. Malam Asyura geuyue peubuet nyang peurtama udeb malam Asyura deungon ibadah. Nyoe masjid malam Asyura peugét zikir. Tapi lagée Mosi peugah bunoe, meunyoe hana beukeureuja sama, hana pa. La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursamaan, han meurumpok keubeursamaan meunyoe kon maaf saling meumaafkan. Meunyoe ureuëng syiek nyoe mandum saléng gét-gét até, insya Allah malam Asyura peunoh meuseujid han lôt ureuëng rumoh mandum. Malam Asyura neupeugét salat Isya berjamaah. Salat Isya berjamaah malam Asyura. Ahlinya nyang keudua, lheueh neuseumayang, neulafaikan niat puasa keu singoh. Padub uroe teungku tapuasa? Tiga. Karena Nabi neutamong nanggroe Madinah. Watée tamong nanggroe Madinah, geukalon Yahudi puasa. Geutanyong lé Nabi, "Pakon puasa?" Geujaweueb lé Yahudi, "Oh, kamoe puasa karena rasa senang, rasa bahagia, karena seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Maka kamoe merasa bahagia dan senang, maka kamoe puasa." Kheun Nabi, "Nahnu ahaqqu bi Musa minhum," kamoe leubeh beurhak deungon Musa daripada kalian. Maka kheun Nabi, "Ya sahabat lôn, tanyoe puasa mandum. Uroe nyoe puasa. Puasa, puasa Asyura tanyoe." Geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, Yahudi puasa, tanyoe tapuasa, han sama lé awaknyan tu." Kheun Nabi, "Khaliful Yahud, khaliful Yahud." Peubeda deungon Yahudi, geuyue puasa lé Nabi uroe Tasu'a. Berarti nyak bék sama ngon Yahudi, tarek u likot uroe teuk. Geukheun teuk uroe sikureueng geukheun Tasu'a, berarti Tasu'a Asyura uroe keu-11. Man siuroe teuk teungku keu-11 pakon? Takot na nyang beda hitungan teuk, maka jeuet geupuasa lhée uroe. Kiban cara taniet nanggroe. Sahaja lôn puasa sunat Asyura. Teungku taqada jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet gabong, jeuet. Sahaja lôn qada puasa Ramadan serta sunat Asyura. Hana piah rakaat ka nyan. Sahaja lôn qada puasa Ramadan serta sunat Asyura dua rakaat madab kiblat peureulée deungon Allahu Akbar. Jeuet apa nyang enggak? Sahaja lôn qada puasa Ramadan ka jeuet inan. Man teungku hana lôn boh Asyura paki? Itamong keudroe, sabab neuqada paih bak uroe Asyura, ilok keudroe u dalam. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Sabab jih rayeuk bak seuntang bak pisang. Meunyoe ka taniet ata rayeuk, ya ubit. Itamong. Alheuh nyan, lagée droeneuh qada puasa uroe Senin uroe Hameh. Ya kan? Nyan hana payah neugabong. Sahaja lôn qada puasa Ramadan karena Allah. Uroe Senin, nyan pahala Senin itamong keudroe. Neuqada puasa uroe Hameh, sahaja lôn qada puasa karena Allah. Sahaja lôn qada puasa Ramadan karena Allah uroe Hameh, nyan pahala Hameh itamong dalam. Hai teungku lôn ka biasa aku gabong-gabong. Na salah lôn? Tidak, gabong je. Tapi treb. Kira kopong hana habéh tamong. Sahaja lôn qada puasa Ramadan serta sunat, sunat pu meusti gabong. Boleh. Tapi neugabong boleh, hana neugabong pun boleh. Terserahlah, yang penting meunan puasa. Lagée ureuëng seumayang suboh, pakai kunut pisah, hana kunut pisah, nyang salah hana suboh. Cuma meunyoe ka biet-biet hana neupakai kunut, uduk agak beda. Karena meunyoe hana kunut, uduk Hanafi. Meunyoe uduk Hanafi, rhah sepertiga ulée. Kadang-kadang model culok ulée lam kulah. Jadi, nyang culok-culok ulée lam kulah, nyang Hanafi mungkin. Jadi, bék watée uduk cilet, watée salat suboh ka tan kunut, aneh. Kok uduk Syafi'i, salat Hanafi? Tak boleh. Jadi, meunyoe uduk Hanafi, salat-salat Hanafi. Meunyoe uduk Maliki, salat-salat Maliki. Meunyoe uduk Syafi'i, salat-salat Syafi'i. Meunyoe teungku, ka rayeuk Syafi'i ngon Nabi. Ha, kina hék hawa. Gohlom beh lugah wan dah aju. Ka rayeuk Syafi'i ngon Nabi. Peue taikot mazhab, ka taikot Nabi aju langsung. Bak ikot ju langsung. Ilong meunyoe hana lôn jak arah jalan bunoe hana meurumpok jak ubak ék. Lôn jak dari arah bunoe keunoe ubak ék, hanjeuet lôn po. Lôn jak keunoe ubak ék, hanjeuet lôn peugadôh droe. Lôn jak keunoe ubak ék payah meulalui jalan. Tapi noe jalan kana jalan ringkas lom, kana tol. Rupanya dipeuringkas saja ju nyang mudah. Makanya maksud mazhab jalan. Meunyoe hana jalan, ho taneuk jak. Maka meunyoe neuikot mazhab aman. Tapi bak jalan na rambu-rambu, neubaca bék sesat. Ilong bunoe kupudeb ata nyan mantong, muwét-wét. Belok kanan, belok kiri, kiri kanan, kiri kanan, hana bohong wét budang nyung na. Nyang geukheun suara hana jeulaih ureueng nyang keunyan. Nyan sama lagèe droeneuh, Teungku, soe göt lôn beuet ngon Teungku langsong ngon lôn beuet bak YouTube. Nyoe sabab hana pat beuet lé Teungku, asai ka malam hamé kubuka YouTube, kusimak, ayu soe göt. Göt neubeuet langsong meunyoe na Teungku, tapi meunyoe bak YouTube neukalon Teungku ilèe, soe Teungku nyan. Bèk asai ka Teungku-teungku ka deungoe laju. Pahala lagèe nyoe nyang kupuléh. Padahai paih meucok ka nyang kon lagèe tanyoe maksud. Kalon Teungku ilèe. Peue Teungku nyan akidah Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi? Peue Teungku nyan fikah Syafi'i, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali? Peue Teungku nyan tasawuf Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali? Iya, meunyoe ya ikot YouTube nyan. Meunyoe kon, bèk ikot, tageundeng meuramah ujong. Karena nyan kon lagèe nyang tanyoe maksud teuh. Ujong-ujong peugah nyoe, peugah jih, peugah nyoe, peugah jih, tanyoe identik that teuh. Makanya nyang paleng peugah ikot mazhab leubeh seulamat. Meunyoe langsong aju tacok dari Quran ngon hadis, hanjeuet teuh meutaboh tabeuet mantong bari sampéng tu. Ci-ci cok makna Quran ju langsong, hana meusoe-soe tanya ya cok-cok. Bèk lé tapeugah bahasa Quran, meubahasa mak mantong, meunyoe hana geuboh makna lé nèk hana peue. Hai ya, na lôn ya. Na kaya gula peue ya? Na ya. Nyang kan kawoe sikula teuh. Kacok parang, kasah beutajam, kajak u keubon, kaceumeucah ya beuh. Gèt. Peue kucah, kayèe-kayèe hana boh, kacah mandum, kakeubah nyang na boh nyan. Gèt. Nyan bèk teulat kawoe teuh, jeuet. Ijak sikula, iwoe sikula poh 2, ipajoh bubu, iasah parang gèt tajam, ijak u keubon. Itamong lam keubon, iseupôt mandum, bak kupi hana boh icah, rambot hana boh icah. Bak ateueh sibang geupula meuda abéh seupôt. Nyang na ikeubah bak sagoe lampôh bak jok sibak. Le boh troh tanoh boh. Geuwoe yah hai geutamong dalam lampôh meupèp-pèp sadong awak. Geuthat jeuet keu aneuk saboh nyoe. Keupeue icah bak dien ban tapula bak rambot beuteungoh meubungong kabéh icah alah po lôn aneuk nyoe. Geuwoe geutanyong, "Peue ka peugah lam lampôh lôn?" "Aku ceumeucah." "Peue kacah adoe bak dien lôn, ka kacah bak rambot, bak langsat, ka seupôt mandum." "Peue dah bungong tadi woe?" "Hai, meunyoe woe ku ceumeucah." "Peue dah neucah?" "Ubé na kayèe hana boh kucah mandum. Nyang na boh kukeubah, macam nyoe bak sagoe lampôh tawoe." Bak jok kubah tibak ka peucekah lom bui. Nyang peureulèe, nyang soe salah, peue salah ayah, peue salah aneuk. Mandua na salah. Maksud ayah, hana jiteupeue lé aneuk. Makajih meunyoe aneuk carông, ijak bak nèk. "Hai nèk, yah geujak lam lampôh geujeumeucah. Geuyue koh kayèe hana boh." "Oh, peue aneuk meutuah?" Nyang maksud yah keu kayèe hana boh, nyang boh hana manfaat beuh. Nyan bak dien hana boh bèk kayèe koh. Ah, tu alah na tanyong madong tu seupôt mandum. Maksud jih peue? Meunyoe tanyoe hana muphom Quran, jak tanyong bak ahli. Tatanyong bak ahli makna Quran. Bèk lé, peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Peue mak ikot bahasa aneuk, peue aneuk ikot bahasa mak? Peue mak ikot bahasa aneuk, peue aneuk ikot bahasa mak? Meunyoe aneuk ikot bahasa mak, cocok. Meunyoe mak ikot bahasa aneuk, meuramah. Geujak bak jalan deuh leumo, amo, amo. Pane mo, eh? Deuh kaméng, améng, améng. Pane méng, eh? Kan kaméng aju. Peugah meunan, kaméng. Nyoe droeneuh ikot bahasa aneuk. Sabab aneuk méng, droe pih méng. Aneuk mo, droe pih mo. Nyang takot rhot plôk, apoh, cok poh, ah. Cok poh, ah, cok poh, ah. Hana göt bahasa meunan. Kon tanyoe ikot bahasa aneuk, aneuk ikot bahasa tanyoe. Kon Quran ikot tanyoe, tanyoe ikot Quran. Maka jih bèk boh makna Quran galak-galak tanyoe. Jok bak ahli. Jok cangkôi bak wajah u blang. Jok parang bak wajah u glé. Jok bot bak awak meulaôt. Jok nyaréng bak awak mupasi. Jok laptop bak awak keureuja kantô. Jok polpen bak ibu guru, jok gapu bak aneuk miet. Nah, nyang tuléh-tuléh keudroe. Jok Quran ngon hadis bak ulama. Nyang meunyoe salah jok, meuramah jok. Neujok laptop bak awak jak u blang, dua uroe beureutoh teumbol. Geuteugon lagèe geutak ateueh. Nyan geuteugon. Sineuk-neuk ipancot ata nyan. Hana lembut. Kon ahli, kon ahli. Jok keumahiran meunurot mahir. Nyang mahir Quran ngon hadis toh? Ulama. Ya, meunan. Boh ka ilée mak. Lôn ulang bunoe lom. Malam Asyura pertama salat berjamaah. Ilée, na jak jamaah ilée boh na? Nah, alhamdulillah. Kelebihan salat jamaah. Pertama, taseumbahyang seucara beurjamaah, teukeudi hana geutueng ata tanyoe, geutueng ata gob. Pahala sama geubri lé Allah. 20 taseumbahyang jamaah. 19 hana geutueng, sidroe dapat sagoe geutueng. Man 20 geubri pahala sama. Hai Teungku, man 20 likot hana geutueng. Geutueng Teungku Imum. Teungku Imum geutueng. Geubri pahala sama. Ada Teungku Imum hana geutueng Teungku. Oh, berarti brat, nah. Ada Teungku Imum hana geutueng. Ada makmum hana geutueng. Ka dua boh hana geutueng. Nyang keulhèe, Allah geutueng jamaah. Nah, saboh teuk. Maka hai teubiet saboh teuk. Meunyoe hana geutueng mandum, geutueng sidroe, pahala geubri sama. Hana geutueng ata jamaah, geutueng ata imum, pahala geubri sama. Tapi hana geutueng ata imum, hana geutueng ata makmum, Allah geutueng jamaah. Inan keulebihan jamaah. Nyang keudua, Jadi bèk beu-beu. Tapi na tapi, nyang dong-dong imum, meunyoe neukira jamaah ka mulai ramé-ramé, bèk that buet. Ladôm dok-dok lé keu bang paleng ramé that ka mulai. Soh beutepat dan beurapat. Miet paih gak su. Miet. Pi ladôm miet ada lemong su burung. Bismillahirrahmanirrahim. Miau. Peugah tu hai dia maju-maju, banyak maju meuseujid lagèe nyan su miet. Makanya nyoe imum si, imum neukalon keuadaan. Neucukéh, nunggu, meunyoe baca ayat, nyang muphom nyan mah, bèk neuteupeue bak teungoh. Nyang geumubuet yue nyan bak teungoh lom. Plak, deungon ngon neupukul lé. Makmum dikeue, na nyang bangai tu, neurumoh deh. Keujiah dai mu. Asai ka uroe Jumaat, asai dai mot nyoe lakée meu'ah nyang kari-kari. Kon kamoe larang beuet lam seumayang, bukan, neukalon jamaah. Meunyoe ridha jamaah, neupeupanyang ayat. Meunyoe hana ridha, bék neupeupanyang gadôh gob. Iji teumasok dang imum, dang imum. Meuseu nyang dang imum nyan na beungéh ureuëng keu gobnyan 100 droe. Lam gampông ureuëng 150. 100 droe hana mangat até keu gobnyan. 50 droe mangat até, nyan jeuet dang imum. Pakon? Gadôh khusyuk gob dai pike-pike keu gobnyan. Allah, keupeue jih dang imum? Maka jih nyang dang imum, perhatikan droe lé. Oh, tatamong lam masyarakat, na seunang até ngon tanyoe? Meunyoe seunang até jamaah, dang imum. Meunyoe ureuëng 100 droe lam gampông, 80 hana mangat até geutanyoe, 20 nyang seunang geutanyoe. Bék paksa dang imum, that tapaksa han sah seumayang. Adoh khusyuk gob. Maka jih imum beugleh-gleh ie muka bacut. Senyum-senyum ho lam jak, ngon kaméng senyum. Bèk ladôm imum muka manok yo. Beulagak ie muka. Sah beuteupat dan beurapat. Iji taajak ureueng. Taajak, bèk tapaksa ureueng. Tapaksa dengan tidak terpaksa. Kiban tapaksa dengan tidak terpaksa? Tacukée. Nyang keujeuet nyang geupeunan Al-Masih dua. Nyang geupeunan Al-Masih. Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Makna Al-Masih berjalan. Nabi Isa geubeudôh dari saboh gampông keu gampông, geuajak manusia bak buet keubaikan. Maka soe mantong manusia nyang na dalam bumoe nyoe nyang ajak manusia nyang laén bak buet keubaikan, nyan teumasok golongan aneuk buah Nabiullah Isa alaihissalam. Dua, Dajjal. Dajjal pun berjalan dari gampông ke gampông, diajak umat manusia untuk buat maksiat ke Allah, untuk murka ke Allah. Maka meunyoe na hamba-hamba Allah lam donya nyoe nyang ajak ureueng laén bak buet murka, nyang ajak ureueng laén bak buet maksiat, nyan aneuk buah Dajjal. Teukeudi teungku kupasang wifi, aneuk buah soe droe keunoe? Nyan pike keudroe. Padum na ureueng laloe hana jak beuet gara-gara wifi tanyoe. Padum na ureueng hana teumé ibadat gara-gara wifi tanyoe. Hôi tamong aneuk buah seupôt nyan. Ha, oke keudroe ya. Jadi malam nyoe lheueh itu tiang nyan. Ada kala kan pasang wifi, laén cara lom. Na cara taajak gob bak buet maksiat. Tapi taajak gob bak buet keubaikan. Maka malam nyoe nyang na Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Danramil, iron Bapak Camat, iron Bapak DPRK, nyang mantong na jabatan, neuajak manusia. Neuteken laju. Nyoe teungoh mantong kreueh jaroe. Cit meukeunong. Nyoe bahwa leumo lam gampông, keubeue lam gampông, kaméng lam gampông, hanjeuet peureulée, bai pajoh teuk gob, meukeunong teken. Ya, lah ka. Nyoe watée ka pansiun singoh, utalong mandum. Nyan takheun pak, na meureude-reude baju, na mita péng keu gaphan. Seumantong na kreueh jaroe pak, neupeurgunakan jaroe nyan. Lagée droeneuh Pak Kapolsek, Pak Danramil, meunyoe liak tham kamoe bak wifi dum nyan hana jak beuet aneuk miet, hana payah neumeusu. Neujak ju keunan bak keudè kupi, aneuk miet teungoh duek-duek meu'en, tinggai meusalok bajée sagai. Payah ka beuet. Bai palek, "Jeuet, jeuet, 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 Pak, jeuet, Pak." Bulat iplueng. Watée neusalok mantong na deuh beusoe. Watée ka pansiun neusalok peurincuan deuh. Seumantong na deuh neupeudeuh, neupeudeuh laju untuk membantu agama. Nyang na jabatan bantu agama ngon jabatan, nyang hana jabatan bantu agama deungon lisan, nyang han ék ngon lisan bantu agama deungon uang, nyang mandum bekerja sama walaupun tak sama kerja. I teungku gobnyan bantu agama seumeubeuet. Iya nyang pi kacok mak. Bapak na cair dia, ya? Oke, oke. Sabe lôn peugah, sabe lôn peugah. Papan sabe lôn peuingat. Adak jeuet nyang na duek bak kantô-kantô bagian dayah, bèk sistem menunggu, sistem memantau keu gampông. Meunyoe neuduek inan na nyang trok cap, dayah hana meupat. Pati droeneuh teurimong dayah hana meupeue cap. Droeneuh gampông, jok intel-inteljen droeneuh nyang untuk cek gampông. Peue jeuet itamong proposal sabe-sabe keunoe, dayah pat, ban neucek katan dayah. Tapi kadang-kadang watèe neutreun lam gampông na nyang model beuet ateueh treupai beuet aneuk miet. Nyang model watèe ujeuen payah plueng hana meupat duek. Ribuan kadang na aneuk miet meulhèe reutôh ibeuet ateueh tanoh hana balèe. Nyang ladôm balèe teudong aneuk miet tampat lé. Sabe tapeugah, sistem memantau, bèk sistem menunggu. Sayang teungku-teungku balèe seumeubeuet. Di kamoe pih hanjeuet membaca kitab rayeuk meunyoe hana keunoe alif ba ta sa lé gurèe-gurèe jameun. Dum na gurèe-gurèe jameun eu balèe gampông, tabatok reubah balèe. Tabatok reubah balèe. Hana teungku jok-jok gaji keu teungku-teungku nèk gampông, hana. Padahai droeneuh lôn-lôn jameun mandum tabeuet bak nèk. Ban lheueh meugreb, ana auna, ina ana, ina anon. Bana bauna, bina bana, bina bina banon. Ah, jameun. Allah wujud qidam baqa. Masa neumè obor jameun. Mantong droeneuh beuet jameun teut panyöt ciliet, neuwoe beuet idong itam. Watèe teungon geubuliek-buliek di jakrong lé teungku, pam lé geusoh teukeujot lé. Sigoe teukeujot sigoe ina. Nyoe uroe nyoe nèk-nèk nyan ka pih geuwoe bak Allah mandum, peue uroe na nyang meudoa bak kubu nyan. Melainkan watèe uroe raya, ho batèe iliek lheueh nyan. Batèe jrat nèk gohlom pat, batèe iliek gohlom pat. Bèk meunan akhlak. Nyan meukai lé. Jadi, salat jamaah. Salat jamaah. Nyang keudua, salat jamaah dum na keulebihan. Na sidroe nèk ngon kakèk. Watèe lôn kheun nèk nyan umu ka brat. Saboh uroe geukheun lé kakèk bak nèk, "Hai ho keuh, nyoe pat lôn. Tacok jakrong ngon bajèe ngon kupiah, lôn keumeung jak u meuseujid nak seumayang jamaah." Ujeuen. Geukheun lé nèk inong, "Bèk neujak. Ujeuen le ié reubah neuron ka tuha. Bèk ka tham-tham lôn. Cok bajèe keunoe." Nèk inong paih göt akai. Hana bantah lakoe meubacut. Cok bajèe, cok ija krong, cok kupiah jok. Sôk di Abu Chik nyan kupiah ngon bajèe teubiet, jak, jak, jak. Trok 5 meter gluek pèe reubah. Meujungkat gaki u langèt. Ija krong ka meuleuhok, bajèe meuleuhok, kupiah tinggai. Geuwoe rumoh geutrok-trok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Allahu Akbar, lakoe meutuwah, kan kupeugah han kubijak, pakon batak neutat-that ilèe neu-eu ka meulabu, hai kumeurah ilot." Cok bajèe lom bunoe, bèk sampai teurimong blah manyam kuah. Banyak mulang atawa, ya. Cok bunoe. Allahu Akbar, jeuet keu lakoe nyoe saboh. Memang saboh lakoe, pane dua boh. Cok bajèe sôk lom, sôk kupiah, sôk bajèe peungai jakrong teubiet jak lom. Jak, jak, na 5 meter gluek, hai ureueng tuha tapak kalon hana lé bungong. Pèe reubah lom. Ija meulabô, bajèe meulabô, kupiah tinggai woe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Allahu Akbar, lakoe nyoe. Pakon lé meunan droen, kan lôn peugah bèk neujak lé u meuseujid, neuseumayang i rumoh inoe mantong, jeuet lôn keu makmum. Pakon mata that-that droen ilèe?" "Bèk ka lôn cok ija lom, lôn kubloe ija. Mata jok teukeumanyong lom habéh." Hana, inoe pane na ija. Hana. Arsy wal murtasy finnar. Sogok meunyoe takamoe ka jeuet. Payah peugah, peugah aju, ya, yo, yo, yo. Bukai lé. Insya Allah hana, mudah-mudahan hana. Teungoh ta-eu na apa hana. Ka keuh cok ija krông lom. Cok ija krông, cok bajèe, cok piah, sôk lom, beurangkat lom. Rupanya bang geuteubiet reubah lom. Aleuh reubah geuwoe lom. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hana lé ija. Nyan meunyoe reubah sigoe teuk, daster lom sôk jam si. Geumeurah lé nyoe lom macam. Tatu'oh, talakoe neu lé lamber, padum ôn ka ija krông. Sôk lom. Ban geubuka pintoe geuteubiet, plak teudong aneuk muda bak pintoe rumoh. Ikheun lé aneuk muda nyoe paih raya ureueng ganteng that. Oh, ya. Ya, meuseujid, ya, jamaah maghrib. Mangko jak. Sidroe lôn peurumoh tinggai rumoh. Gét. Ék keunoe, lak lôn peuduek ateueh kong. Kok, ék kok lôn. Soe ka ék ju lé that manyong. Ikok dia lé aneuk muda. Ilhak aki-aki keunoe kai kok. Mé plak pluk, plak pluk, plak pluk lam lé ié. Trok keu dalam meuseujid. Tak ék tu. Tamong. Mai ka hau kaya geuthat le peue tajong geutamong geuh. Tamong ju. Lheueh beutôi geutamong Abu Chik lam meuseujid. Udah mulai minah. Lheueh seumayang-seumayang, meuratéb-meuratéb, lheueh meudoa-meudoa, lheueh meusadoe geuteubiet. Bak geuteubiet ka jih sidang lam bak meuseujid. Mantong bak inoe. Preh droeneuh. Pepe, ya. Hai pulang pergi. Bèk ulo-ulo, keunoe ju. Icok lé aneuk muda, ipeuduek teupok, ipuwoe lom. Ipuwoe lam lé ié, plak, pluk, plak, pluk, plak, pluk, lam lé ié, trok rumoh. Trok rumoh, ipeuduek di bak pintoe. Tamong. Tamong ju. Ayak, soe lé kah gak tak akai keu tamong ju. Ka bunoe kon kuat that manyong droeneuh. Tamong ju. Kon soe kah lé ka peugah bak lôn kadang singoh-singoh na khauri kutuhom dang. Bèk geuboh lôn, hana payah. Kon ka peugah nan mantong nyak kutuhom nan, bèk hana peureulèe geuboh nan. Jak ju deh. Ka peugah soe nan kah, bèk. Meunyoe hana geupeugah, weueh, peue lôn. Boh ka jeuet. Meunyoe teukeudi kupeugah na lôn bèk yo jeuet. Jeuet peue yo kuteumang meunan. Lôn Iblih. Hi, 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 Iblih lah. Dari teudong teuduek nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, beudôh. Kan ka lôn peugah meunoe bita nyan, beudôh, beudôh. Nyan mata ka mirah. Aneuk muda nyan, "Hai ci Iblih." Beudôh. Ka lôn peugah meunoe bita nyan, beudôh. Bèk kai, beudôh kai, oh, yo beudôh. Hana woe lé. Keupeue dayong na, ka lôn peugah bita nyan. Mangka Iblih nyang beutôi. Pane na model Iblih lagèe tan teuma. Asli nyoe Iblih. Man meunyoe kah Iblih, peue kaya kok ureueng seumayang. Ureueng seumayang ka meungèh Iblih, ka meusoh. Ka na meusoh keumeukajé kukok. Salah peugah hai kah, ha. Pane na salah peugah, beutôi kupeugah, kana beungèh lôn maka lôn kok droeneuh. Kon, boh ci deungoe na kupeugah. Droeneuh bunoe neulakèe bajèe bak peurumoh na nyoe. Nyoe. Na ibi, ibi. Na teubiet na seumayang meuseujid nyoe. Nyoe. Na trok nyang meuseujid. Ana. Peue jeuet? Reubah lôn. Pat reubah? Binéh bak u. Nyan watèe droeneuh reubah binéh bak u, na lôn sampéng droeneuh. Hana neukalon ka na lôn makhluk halôh. Nyan reubah droeneuh kali peurtama geupeuampôn desya droeneuh lé Allah. Berarti lôn gohlom kujak meuseujid ka amphon desya. Ka na reubah. Uma mantap that. Boh deungoe lé, bèk lé mantap. Alian neuwoe lom u rumoh, neulakèe bajèe lom, nyoe. Nyoe. Neuteubiet lom jak meuseujid nyoe. Nyoe. Na trok. Ana. Pakon? Reubah lom. Pat reubah? Binéh bak pineung. Nyan na lôn di sampéng hana neukalon, ka na lôn makhluk halôh. Nyan reubah droeneuh kali keudua, geupeuampôn desya mak neuh lé Allah. Uma geuh dayam di buleue lom reubah lom. Asyik reubah ju lom. Alian neutamong lom neulakèe bajèe ka nyoe. Nyoe. Na reubah lom. Reubah lom. Pat reubah? minerba coklat. Nyang reubah droen kali nyang keulhèe geupeuampôn desya ayah ngon lé Allah. Berarti lhèe geureubah, lhèe droe amphon. Nyoe. Reubah phôn desya lôn. Nyoe. Reubah keudua desya mak. Nyoe. Reubah keulhèe desya ayah. Nyoe. Nyan tamong lam rumoh nyoe. Nyoe. Na teubiet jak jeumaah nyoe. Nyoe. Na leupah. Hana kakok kah? Keupeue kakok lôn? Nyan, bak lôn, keupeue kakok lôn? Nyoe keuh, nyoe keuh peugah bak droen. Nyan meunyoe neuteubiet aju neujak u meuseujid, teukeudi reubah neuteugah teuk, geupeuampôn desya ureueng gampông lé Allah gara-gara droen. Makanya meunyo bèk geupeuampôn, nyan bèk reubah neupakoe, watèe keukoe brat keunoe. Brat likot, brat, meukaleng-kaleng. Tapi adak brat keukoe cit, supaya nyak bèk reubah lom. Meunyoe reubah kali keupeuet, geupeuampôn desya ureueng gampông, maka han kubiarkan droeneuh neujak takeu reubah, maka teupaksa kupakoe trok meuseujid. Teuma trok meuseujid kah biasa na keudamong. Ah, nyang meunoe nyan rahsia Iblih. Lôn kujak meuseujid meunoe, kupeuduek droen, kupeutamong dalam. Lôn hana kutamong lam meuseujid pakon, karena lam meuseujid malaikat. Jadi lôn dong di luwa, lôn preh-preh nyang awai teubiet. Nyang awai teubiet nyan ngon lôn. Jadi meunyoe uroe Jumat nyang awai teubiet, na leubeh tanyong soe nyan. Tapi teungoh bèk na jukée. Ka ingat nah. Bèk. Tanyoe nyang duek lam meuseujid berbaik sangka mantong. Mungken geuteubiet aju kadang sinyak sakét. Mungken geuteubiet aju kadang peurumoh sakét. Mungken geuteubiet aju kadang droe sakét pruet. Mungken, le mungken aju keudeh nyak geuh até. Nyoe kon duek cah jeuet keunong doa, cakap pulan, cakap pulen. Bèk, bèk meunan. Beu le mungken ju. Mungken sakét. Mungken, le mungken aju gét até nyoe. Nyan meunan, makanya neujak jamaah. Man kamoe ureueng inong teungku geupeugah kan gét seumayang i rumoh. Beutôi, beutôi nyan hana dawa. Ureueng inong nyang le godaan. Ham nyoe reutak dong teugoda. Meuseu neuteubiet neupakè seuleukong meurumpok neumuda, "Dek, godai miwa dong." Ikeu lada keuneuk jak lam pageue keudeh. Ah, goda-goda droeneuh lom. Makanya ureueng tuha, nek-nek, mamak-mamak nyang toe-toe meuseujid neutamong nak seumayang, malah neumè lakoe-lakoe leubeh lagak. Neucukéh lakoe teukoh, "Bang, boh." Cuma neukalon keadaan lakoe, ladôm lakoe na taekwondo. Bèk na cukéh-cukéh, "Bang, ek, ek, ek," tak pai goe kah nampu droen tu. Neucukéh, "Bang, beudôh nyan boh." Ladôm adak meuneumô han beudôh. "Bang, beudôh nyan boh." Ka beudôh lagèe pèk, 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 pèk. Ah, sudah. Sini siapa pun rokok sini. Beudôh nyan boh. Lôn kawé ngon droen meujeuet keu imum dan mo. Pat na imum bak masjid. Nong droen beliau keu imum, tapi tuléh bak WA, "Aku jadi imammu," tuléh. Tapi tuléh-tuléh mantong, mantong meuteugor dan. Han geubeudôh. Nyang nyoe keubiet-biet han beudôh, neubeudôh droeneuh. Neubeudôh droeneuh, neuwudu aju lheueh neuwudu, neutamong lam rumoh, neupakè teuleukom, neuleueng musala binéh geuh nyan. Wah, binan lagèe. Nyang meusu beurayeuk aju neukeumiet, Allahu Akbar. Biasa ureueng inong ka keunong jeuet kamoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lakoe lam keuleumbu, sadok keuleumbu. Ada kamoe meh aku dah. Seumayang, seumayang. Habéh neuseumayang, neumeunoe. Ya Allah. Neubi lakoe lôn lagèe keubeue, ya Allah. Nyang pasti keu lakoe, bèk meukeubeuet-keubeuet that, ka beudôh, ka beudôh ayong. Nyang meunyoe lagèe nyan neupeubuet tiep beungoh, hana lakoe nyang tinggai. Asai ka neubeudôh droe, walaupun hana seumayang, teutap beudôh, ya, beunteue lé. Seumayang hanci. Nyang keujeuet abang-abang, Jumat seumayang. Meunyoe geutuléh lam kitab, 15 boh bala geujok keu ureueng nyang hana seumayang. 15 boh bala. Na seumayang, mak? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 beutôi, Pak? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Pertama, Ujoe. Hawan tsunami lom. Rukun sembahyang pertama ujoe. Pertama, ni. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah. Pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahajud awai Tuhan neubri kendaraan jroh that. Tahajud akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan kheueh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuh inong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan baca. Teuduek-duek i rumoh hayeueng sinyak lagak. Pok-pok sinyak faedah niet. Ah, pok gét. Irama dah na sama ngon lôn hana peue. Irama dah tajom faedah niet. Ah, gét. Sinyak teungeut rukon 13 ka jeuet. Ka teungeut sinyak ubeut, ka iwoe sinyak menyambot apa tu? Hai ka iwoe yah. Nyang kiban tapeungeut, neukheun la ilaha. Neukheun anggota tujoh, padum anggota tujoh lam seumayang? Hai sigoe tujoh, pane lapan. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Padum ka na? Nam. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Maksud dua jaroe nyoe, watée sujud, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala, bék saboh bak musala, saboh keunoe. Meu'ah lam, meu'ah lam. Limong siploh mong lam. Beukah ya keudong. Kiban seumayang. Ka bunoe ka bateue nyan. Meu'ah lam, meu'ah lam. Ha, dua gaki, ha, gaki. Gaki watée sujud peuagam pinang geuyue peudong gaki watée sujud. Hanjeuet peuéh meunoe. Peudong beukeunong pruet aneuk gaki pruet asa bék a beukeunong. Hana meucéh meulimong neuk tapak nyan duet. Dan dak beutôi-beutôi meunoe kuimong dak dua lé. Ada ka teudong meudua neuk saho ka jeuet peudong. Keucuali ka mudarat, teungku cimeuka. Ka keumong ka lagée bacé coh ingang nunggu. Nyang ka mudarat. Ka mudarat laén kasus huköm tu. Nyang namun meunyoe hana mudarat, watèe sujud peudeuh. Teungku, kamoe ureueng inong lam mitoken, stoking, peudong cit. Peudong. Ah, dua gaki. Dua jaroe, dua gaki, wa dua tu'ut. Tu'ut watèe sujud. Teungku, watèe sujud, peue awai jaroe, peue awai tu'ut? Sabab watèe lôn kalon, na nyang awai jaroe, na nyang awai tu'ut. Mandua sah. Awai jaroe pih jeuet, awai tu'ut pih jeuet. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe neusujud awai ulèe, teumah neukeunong keurami. Barangkali jeuet. Awai tu'ut pih jeuet, awai jaroe pih jeuet. Terserah. Ha. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ut. Ulèe bèk bot-bot. Ladôm watèe sujud bot, musala bèk hèp. Nyang keujeuet musala bila boh spray dia. Watèe sujud, Allah, mangat awai. Ingat, pasti spray warna pink nyoe. Nyoe watèe sujud, Allah, apa? Ibot. Ipeuduek lom, bateue seumayang. Sapa kali peuduek? Kali peuduek sigoe bèk hèp, ibot, ya peuduek lom, bateue. Jeuet lhèe boh sujud. Manoe bèk hèp, beutôi-beutôi. Maté teungku, leubeh göt maté lam sujud. Makanya nyoe bila-bila beugleh musala. Nyoe bilal, bilal masjid, soe nyang sampôh broh lam masjid, soe nyang pinah kotoran lam masjid, uroe kiamat Allah geubangon mahligai dalam syeuruga. Nyang keudua, keujalamé bidadari ureueng peugleh masjid. Arti bila-bila masjid singoh geubi bidadari lé Allah. Watèe lôn peugah bidadari, bèk na bayang lagèe donya, na meupat. Jirudah i babah lam donya nyoe mamèh donya, kiban hi ureueng. I babah nyoe teuta, jeuet peuleueh meujahét. Bèe babah, subhana malikil qudus. Geuyue teuga-teuga, teuta saboh, teuta com sampéng, teuta bèe burông, bèe droe sampai bawah. Bidadari lam syeuruga meunyoe jirudah i babah mamèh donya. Jikhém bidadari meublek-blek cahya gigoe. Oh, subhanallah. Cukôp dari bidadari geujok keu nyang bila-bila meuseujid. Tapi bila na tapi. Bila nyang ék cicak. Hai pi pakai kaca. Cicak meunyoe ka na pakai AC, hai tamong lé. Maka jih peunteng meuseujid beuna AC. Ah, hai tamong. Dari meunyoe na ék cicak bila payah cok. Bloe tisu saboh pak, mita kaca aqua, cok ie, seutôt ék cicak sineuk-neuk, boh lam amplop. Kalau ék cicak sineuk, cok. Boh lam amplop. Ha. Inong mantong tinggai, cok lom. Ha, ka abéh geucok, cok ie lam amplop aqua, plè bacut. Ha. Ka lheueh sineuk, seutôt lom, nampak lom, cok lom. Ha. Alèh ka abéh geucok ngon tisu, nyang bèk basah beutôi. Alèh geuplè ie lom. Na geuseutôt siuroe 50 neuk ék cicak, maka jih beuleu gaji bila. Hei. Gaji wai tu, hai ke wai tu. Ék cicak wajah tu. Nyang keujeuet bila meunyoe hana paih neupel meuseujid nyang tanggong desya gob. Di kamoe asai meujingeuk gleh, yakin gleh, masalah droe peugleh tanggong nyoe. Nyang ladôm kon, phon cok piang poh lé, tamong si geup piang poh, seumampoh. Ah, abéh ék cicak sampôh luwa. Alèh cok pel. Geucok pel geuculop lam drum, plak, geucepat. Ah, geuhu ju lam meuseujid. Abéh ék cicak meulap mandum. Nyan ho lam geutulak meunajih mandum. Tamong di tanyoe lam meuseujid, Allahu Akbar. Teuma yakin teuh, yakin teuh suci. Ka hana wajéb tanyoe mau geubila, si unoe jak lé. Ah, sigohlom lôn tamong lam meuseujid, meunurot informasi kiban cara neupel. Nyan sampoe maghrib, ba isya tu dia. Ka deuh dan tanyong ngon bila, hana jak tanyong-tanyong nyan. Geuron jok boh jambèe lé gob. Ka deuh lé tanyong. Pat kapot teupo boh jambèe? Tamuat udeh kon. Nyoe pane boh jambèe pat kapot? Ikeu lé rumput, ata kucue ureueng mumpui mu. Kan jeuet lé. Dak meunan tanyong nyoe, ka leupah aju kan. Tapi nyoe ka teuka ka leupah tapi jeuet peugah. Mubu. Nyan boh jambèe takucue bak lampôh bak isi. Nyang kiban Teungku, hana kiban-kiban. Culok jaroe mutah babeh. Nyang peugah bak jih, awwalu wal akhiru, nyoe awai nyoe akhé beumaté, ho kujôh lé takah. Abak teuh lé kajôh baru kupeugah lagoe, maka jih payah muntah balek. Bèk peugah, Teungku, raseuki sabab ka teulat peugah, oh kon. Payah muntah. Karena nyang makanan kai peugah. Nya, maka jih bila-bila nyoe raseuki.